Inbjudan. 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 Mellan. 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 Svag. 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 Sylt. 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 Lära. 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 Skicka. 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 Smutsig. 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 Ursäkt. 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 Tallrik. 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 Bra. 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 Inbjudan. Inbjudan. Mellan. Mellan. Svag. Svag. Sylt. Sylt. Lära. Lära. Skicka. Skicka. Smutsig. Smutsig. Ursäkt. Ursäkt. Tallrik. Tallrik. Bra. Bra. Leva. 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 Baseball. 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 Döda. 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 Dotter. Dotter. Dotter.
Dotter. Ensam. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Dansa. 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 Punkt. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Besök. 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 Leva. Leva. Baseball. Baseball. Döda. Döda. Dotter. Dotter. Ensam. Ensam. Fram tills. Fram tills. Dansa. Dansa. Punkt. Punkt. Koka upp. Koka upp. Besök. Besök. Springa. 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 Skriva. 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 Frukost. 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 Kör. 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 Små. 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 Förstå. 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 Golv. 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 Skrivbord. Skrivbord.
Skrivbord. Skrivbord. Läsa. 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 Följ. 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 Springa. Springa. Skriva. Skriva. Frukost. Frukost. Kör. Kör. Små. Små. Förstå. Förstå. Golv. Golv. Skrivbord. Skrivbord. Läsa. Läsa. Följ. Följ. Mat. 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 Hoppas. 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 Får. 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 Svår. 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 Växla. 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 Mjölk. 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 Hatt. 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 Get. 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 Flytta. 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 Familj. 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 Mat. Mat. Hoppas. Hoppas. Får.
Får. Svår. Svår. Växla. Växla. Mjölk. Mjölk. Hatt. Hatt. Get. Get. Flytta. Flytta. Familj. Familj. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Sluta. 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 Rena. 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 Röd. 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 Lång. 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 Rör. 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 Snabb. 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 Smörgås. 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 Hund. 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 Falla. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Sluta. Sluta. Rena. Rena. Röd. Röd. Lång. Lång. Rör. Rör. Snabb. Snabb. Smörgås. Smörgås. Hund. Hund. Falla. Falla.
Göra. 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 Nacke. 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 Tandläkare. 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 Lejon. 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 Fylla. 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 Tidigt. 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 Sova. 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 Beröm. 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 Sätta. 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 Tumme. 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 Göra. Göra. Nacke. Nacke. Tandläkare. Tandläkare. Lejon. Lejon. Fylla. Fylla. Tidigt. Tidigt. Sova. Sova. Beröm. Beröm. Sätta. Sätta. Tumme. Tumme. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Katt. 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 Resten. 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 Strumpor. Strumpor. Strumpor.
Strumpor. Ner. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Sälja. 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 Blåsigt. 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 På. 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 Brorsan. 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 Ha kvar. Ha kvar. Katt. Katt. Resten. Resten. Strumpor. Strumpor. Ner. Ner. Ha på sig. Ha på sig. Sälja. Sälja. Blåsigt. Blåsigt. På. På. Brorsan. Brorsan. Av. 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 Klassrum. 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 Delfin. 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 Arg. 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 Armbåge. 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 Bakåt. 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 Kanin. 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 Bok. Bok.
Bok. Bok. Trevlig. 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 Lilla. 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 Av. Av. Klassrum. Klassrum. Delfin. Delfin. Arg. Arg. Armbåge. Armbåge. Bakåt. Bakåt. Kanin. Kanin. Bok. Bok. Trevlig. Trevlig. Lilla. Lilla. Vänta. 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 Dö. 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 Dun. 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 Bakom. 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 Cykel. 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 Orm. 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 Vatten. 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 Drön. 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 Stå. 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 Börja. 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 Vänta. Vänta. Dö. Dö. Dun.
Tunn. Bakom. Bakom. Cykel. Cykel. Orm. Orm. Vatten. Vatten. Dröm. Dröm. Stå. Stå. Börja. Börja. Bra. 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 Skrika. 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 Häftigt. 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 Arbete. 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 Flyga. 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 Måla. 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 Lärare. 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 Häst. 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 Gruta. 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 Djur. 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 Bra. Bra. Skrika. Skrika. Häftigt. Häftigt. Arbete. Arbete. Flyga. Flyga. Måla. Måla. Lärare. Lärare. Häst. Häst. Gruta. Gruta. Djur. Djur.
socker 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 mycket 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 svart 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 sjuk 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 snabbt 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 fisk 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 vän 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 groda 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 använda sig av använda sig av använda sig av använda sig av grön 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 socker socker mycket mycket svart svart sjuk sjuk snabbt snabbt fisk fisk vän vän groda groda använda sig av använda sig av grön grön aldrig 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 köpa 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 kall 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 anka anka anka
Anka. Mor. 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 Peppar. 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 Säga. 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 Bröst. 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 Träffa. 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 Grå. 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 Aldrig. Aldrig. Köpa. Köpa. Kall. Kall. Anka. Anka. Mor. Mor. Peppar. Peppar. Säga. Säga. Bröst. Bröst. Träffa. Träffa. Grå. Grå. Spela. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kropp. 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 Klocka. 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 Räv. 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 Moster. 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 Kolla på. Kolla på.
Kolla på. Kolla på. Borsta. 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 Låg. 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 Spela. Spela. Njut av. Njut av. Kropp. Kropp. Klocka. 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 Räv. Räv. Moster. Moster. Kolla på. Kolla på. Borsta. Borsta. Låg. Låg. Bära. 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 Byxor. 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 Post. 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 Jobb. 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 Se. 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 Nu. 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 Blå. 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 Lycklig. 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 Ledsen. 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 Vår. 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 Bära. Bära. Byxor. Byxor. Post.
Post. Jobb. Jobb. Se. Se. Nu. Nu. Blå. Blå. Lycklig. Lycklig. Ledsen. Ledsen. Vår. Vår. Förlåt. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tala. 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 Tryck. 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 Gris. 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 Lektion. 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 Bära. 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 Studerande. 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 Både. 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 Kärlek. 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 Förlåt. Förlåt. Tycka om. Tycka om. Tala. Tala. Tryck. Tryck. Gris. Gris. Lektion. Lektion. Bära. Bära. Studerande. Studerande. Både. Både. Kärlek. Kärlek.
Betala. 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 Ägg. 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 Sitta. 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 Frånvarande. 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 Uppsättning. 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 Vilja. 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 Godis. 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 Stövlar. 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 Äta. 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 Betala. Betala. Ägg. Ägg. Sitta. Sitta. Frånvarande. Frånvarande. Uppsättning. Uppsättning. Vilja. Vilja. Godis. Godis. Stövlar. Stövlar. Äta. Äta. Valp. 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 Tå. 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 Sjunga. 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 Hungrig. Hungrig. Hungrig.
Hungrig. Öppna. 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 Dra. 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 Suddgummi. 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 Tand. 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 Brun. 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 Tvätta. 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 Valp. Valp. Tå. Tå. Sjunga. Sjunga. Hungrig. Hungrig. Öppna. Öppna. Dra. Dra. Suddgummi. Suddgummi. Tand. Tand. Brun. Brun. Tvätta. Tvätta. Öga. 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 Läkare. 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 Efter. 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 Färg. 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 Tjock. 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 Mun. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Lyssna. Skära. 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 Tillbaka. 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 Öga. Öga. Läkare. Läkare. Efter. Efter. Färg. Färg. Tjock. Tjock. Mun. Mun. Stanna kvar. Stanna kvar. Lyssna. Lyssna. Skära. Skära. Tillbaka. Tillbaka. Gaffel. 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 Lim. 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 Blåsa. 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 Ringa. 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 Ris. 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 Knä. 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 Anlända. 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 Dålig. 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 Gråta. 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 Sax. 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 Gaffel. Gaffel. Lim. Lim. Blåsa.
Blåsa. Ringa. Ringa. Ris. Ris. Knä. Knä. Anlända. Anlända. Dålig. Dålig. Gråta. Gråta. Sax. Sax. Dryck. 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 Tror. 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 Go. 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 Lätt. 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 Gul. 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 Bröd. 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 Kläder. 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 Runt. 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 Säker. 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 Skön. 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 Dryck. Dryck. Tror. Tror. Gå. Gå. Lätt. Lätt. Gul. Gul. Bröd. Bröd. Kläder. Kläder. Runt. Runt. Säker. Säker. Skön. Skön.
Leende. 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 Söt. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Igen. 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 Närvarande. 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 Kök. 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 Skratt. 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 Sur. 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 Ansikte. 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 Fot. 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 Leende. Leende. Söt. Söt. Ha sönder. Ha sönder. Igen. Igen. Närvarande. Närvarande. Kök. Kök. Skratt. Skratt. Sur. Sur. Ansikte. Ansikte. Fot. Fot. Fånga. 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 Långsam. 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 Så. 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 Väder. Väder. Väder.
Väder. Byta. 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 Dyr. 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 Polis. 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 Tå. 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 Höger. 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 Anteckningsbok. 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 Fånga. Fånga. Långsam. Långsam. Så. Så. Väder. Väder. Byta. Byta. Dyr. Dyr. Polis. Polis. Tå. Tå. Höger. Höger. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Fröken. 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 Linjal. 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 Komma. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Ha. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Törstig. Törstig.
Törstig. Törstig. Simma. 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 Promenad. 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 Känna till. Känna till. Fröken. Fröken. Linjal. Linjal. Komma. Komma. Tvärs över. Tvärs över. Ha. Ha. Ring upp. Ring upp. Törstig. Törstig. Simma. Simma. Promenad. Promenad. Hata. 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 Sväng. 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 Axel. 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 Fotboll. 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 Mormor. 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 Hård. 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 Känsla. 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 Skjorta. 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 Fråga. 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 Myra. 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 Hata. Hata. Sväng. Sväng. Axel.
Axel. Fotboll. Fotboll. Mormor. Mormor. Hård. Hård. Känsla. Känsla. Skjorta. Skjorta. Fråga. Fråga. Myra. Myra. Jacka. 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 Middag. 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 Steka. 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 Känna. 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 Tillsammans. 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 Dörr. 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 Hoppa. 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 Stol. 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 Caps. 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 Billig. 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 Jacka. Jacka. Middag. Middag. Steka. Steka. Känna. Känna. Tillsammans. Tillsammans. Dörr. Dörr. Hoppa. Hoppa. Stol. Stol. Caps. Caps. Billig. Billig.
Mage. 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 Arm. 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 Studie. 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 Ganska. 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 Prata. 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 Passera. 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 Håll. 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 Mus. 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 I. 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 Ung. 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 Mage. Mage. Arm. Arm. Studie. Studie. Ganska. Ganska. Prata. Prata. Passera. Passera. Håll. Håll. Mus. Mus. I. I. Ung. Ung. Fläsk. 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 Näsa. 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 Öra. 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 Slips. Slips. Slips.
Slips. Oroa. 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 Salt. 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 Stänga. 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 Björn. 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 Potatis. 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 Rik. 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 Fläsk. Fläsk. Näsa. Näsa. Öra. Öra. Slips. Slips. Oroa. Oroa. Salt. Salt. Stänga. Stänga. Björn. Björn. Potatis. Potatis. Rik. Rik. Avsluta. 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 Kort. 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 Gå. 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 Nötkött. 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 Torr. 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 Växa. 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 Ljuv. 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 Kontrollera. Kontrollera.
Kontrollera. Kontrollera. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Kyckling. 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 Avsluta. Avsluta. Kort. Kort. Gå. Gå. Nötkött. Nötkött. Torr. Torr. Växa. Växa. Ljuv. Ljuv. Kontrollera. Kontrollera. Lära sig. Lära sig. Kyckling. Kyckling. Prova. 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 Ful. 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 Farbror. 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 Start. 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 Våt. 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 Alltid. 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 Hjälp. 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 Räkna. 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 Hacka. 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 Penna. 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 Prova. Prova. Ful. Ful. Farbror.
Farbror. Start. Start. Våt. Våt. Alltid. Alltid. Hjälp. Hjälp. Räkna. Räkna. Hacka. Hacka. Penna. Penna. Kjol. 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 Hitta. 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 Innan. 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 Stark. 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 Farfar. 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 Runda. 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 Kanske. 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 Fattig. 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 Vegetabiliska. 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 Blomma. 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 Kjol. Kjol. Hitta. Hitta. Innan. Innan. Stark. Stark. Farfar. Farfar. Runda. Runda. Kanske. Kanske. Fattig. Fattig. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Blomma. Blomma.
Ge. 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 Kniv. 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 Väska. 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 Elefant. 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 Tärningar. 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 Ben. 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 Stor. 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 Hög. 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 Molning. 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 Behöver. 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 Ge. Ge. Kniv. Kniv. Väska. Väska. Elefant. Elefant. Tärningar. Tärningar. Ben. Ben. Stor. Stor. Hög. Hög. Molning. Molning. Behöver. Behöver. Värma. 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 Sjuksköterska. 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 När. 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 Varm. Varm. Varm.
Varm. Volleyball. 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 Ut. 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 Baka. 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 Gammal. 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 Tacka. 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 Låna. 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 Värma. Värma. Sjuksköterska. Sjuksköterska. När. När. Varm. Varm. Volleyboll. Volleyboll. Ut. Ut. Baka. Baka. Gammal. Gammal. Tacka. Tacka. Låna. Låna.